¿Cuál es el que viene ahí? Y el que viene ahí la novela. No me aguanta. No aguanta, ni sé. Ahí está mismo, no, esta es carrera, esa es desfile, no. Esta carrera no es así. ¡Aplaudan hoy, aplaudan! Estaba hablando de ya. Ese mango que va a correr. ¿Cuál va a correr? ¿Cuál va a correr? ¿Ganar en qué? Que sabe manejar que tiene más dominio eso, manejar. Pues yo que estoy chocando me empalo, ¿qué puedo ganar? Soy periodista yo. Ando entrevistando. Ya, señor. Mira, graba la orquesta. Graba bien, vamos a grabar la orquesta. Entrevista, estoy entrevistando. No, entrevista, yo grabo. Yo camarógrafo. Carlos, ¿qué fue? Esto. Uy, acá andamos entrevistando, estamos. Vale. Ahí. Qué ojo de cucuyo es. Oh, qué bueno. Estamos entrevistando y este man tiene que... Ahí, entrevista,